Hi people, haina hai phunga ham jotono no lamchoko norok no ani YouTube channel o hingke tinio ang wigo tamo song te tamno cha norok nai tongdi hingke khakhayo norok anio blog no chajagano hinai please ke chajagi tongkha hingke norok ano support khaidi hingke ang tinio tamo songnai tam khai norok nai tongdi hingke phaidi chini video no chenglai sinai norok khalogi nai tongdi hingke angoro phungo oro mufrai blai tei yango jinga hingke tei oro sobai dahnai lubia hingke obono songnai nai tongdi norok ang bahai ke song phungo ang obono songnai hinui obono songui sanai norok nai tongdi hingke angoro jinga sikang chirugui nanai te oro lubia no snamnai hingke konai di ang snami no nakha ang snampai oro subui se ang boksana naikha oro berma rok mosoro ruwi ang puilang no kutugri tonjak konai di ang bahai ke song gyoko ani moi kutugri tongkha hingke abo kutukhe ang oro lubia no runai ko ang lubia no rui tongo hingke obono ang thuklubik kutuk runai ko kutukha ni moi konai di monis thangka hingke angoro mufrai baja chena bagi mocho te jira masala rukha hingke angoro no kaham ke kolei butirane nai angoro nai tongdi noro iko nai di ani oro mufrai blai buti serani thangka nogui mana kaham ke no hingke oro mayang khuri nakha the next day. hingke ang tini sarigo hingke ang phungo maisai ni bagi phungo ang kun phanti salia hingke direct sarik omo angoro kangala tei alu tai somkopra berma najak hingke ang obono subui nakha helabi yango berma kisa kanglao kisa berma kolom rakhi asak khayango yang karai rok sui nakha hingke karai boksawi thokronai naide angoro mosla rok rubaikha oro risum berma moso tei sutui som naide ang ekoro berma som ko prabjapno rukha iko angoro kahamaki kolina kha
Naidi, Buti kan ka ngorok buti kisar nai tabu. Iko ngorok buti roina ka. Buti ujun kilo ka. Naidi norok ka hamaki nukmana. Aga sek buti kabang liya. Naidi. Aluk ro ka hamaki munka. Tesha mupunai aluk no. Nai tokdi. Go naidi kahamaki no norok nugimana. Ke angoro som kisa nangi angoi som kisa rirka. Ko. Ani aluk munka kahamaki no he naidi ang supri naika. Nai tong di norok kahama ke. Munka ani mui. Ke angoro mai kurina ka. Ko tam tamo rong nogui mangkana. Day 2. Ke ang hai tini pungo milok songisana hamase milok kosok ngai thaka nok ni ang tubi phaimani ke angoro mai bazar chirisa sinai oro muya pickle tongo muya pickle no kisa rui ang cherei sa sinai naidi ang mai no kaham ki mix khai na kha ko angoro mai na kha ro phantok berma bati kisa tei mai baza Day 3. tini pungai pungka hama hanya hai jotono ke ang pungai yang nokha kosom wati wana nayu kha hai ke abana norong kisa phulung mani chathaga kasai negina konai di chathaga bhaiang nokhorok chalche paya tini nokha kosom yang side ko kosom che ke orang thaijuk nugui orang thaijuk jana muchung mani adi busu kormo ke moni tong adi nokha kosom sini o nok malik tong ni nok tangai tongo 1 hour later. ke angoro sariko tok bukhano naharui tok bukhano sini songka omno sariko sasinai naidi angoro tomato te mosla kisa rakha ekon liya
Yara tok bukha thokang mai rokha sainanai. Tok bukha hangi bisik thok. Chanai rokta. Sab sabo tok bukha biskai rokta be comment khai salido. Konai di musumun kha ni moi. Anggo bono kahamaki no kolei next khaika. Aidi. Angke angoro mai khuri naka oro dal te oro tok biskai yang kinor kosomo mongko tamni chadai o chutney. Aidi biskai bisuk thasangi to. Day 4. Angke angi ko charik khaba charik boke alungba dorok cheri chana hane alungba de cheri tongo. Nai mono norok. Nai di thokche bangi thangka. Ko angoro mai khuri na koro der somosting rok e omo hungke bakha sini ui manano omno hono ko kharung bubar. Nai di kahamake baksa ba sini kana omo ang agi pi baisa rajangmani yapuno tu bui songmani. Iko ang phungwa hine hai mai khuri na phika.